e le tali lau whaiwhiau mo oe, e le tali lau tamapo lo tina, e tū taito atasi tātou. O se le au ia tea, e au esele ia tea, o se le whaputu whatasi pāu, e whaata ape lea. O le au tūora tātou tau kone Afiafi. Whalinga su whāko koe wāko le tasi angelu whāpeatu a pa'u pāperonia. Whaftai le tua i nei Afiafi, ua mawhai fo'i o na tātou toi whailoai ma tātou toi whisila whai fo'i. E ala i tātou sauninga o Lotu Afiafi e pe o na tātou masani ai. Ia ele ngatai i le tātou ngā ruenga o au. Ia e meisi fo'i o le whaafonga a nisi o lo o mawhai o na fiafia i moli mawina a fionga pa ia le tua i lunga fo'i o le nei ala ata. Ona vivi i leo tātou loto ma tātou whaafutai le tua, ia vi ia lava le lofo le tua. Ona o ia lea o lo tausi e ala i lona whaamaoni i lana tausinga i le aso ma le aso. Lea foi ua whaiuina i foi o whiau mga aluenga o le nei aso. Ona tātou whaapea whaatasi lea ma ui le nei Afiafi, ia foi pea i le tua lona lava vi inga, ia vi ia lona suafa. E whaavau lava. Ia angana fia e avea i fo'i le au nai whaafeiloa i le tātou mafutanga. Ia ono le tātou sauninga. Whaafeilo i atu i le tai ao le ngā ruenga asfitu sa mua tuto atasi, Pastor Willie, ia e maisi o le wharitua, ma le nofo alo, lo tau sa se tolu, i le sunga i le au tustusi ma le wharitua, le te oloa ma le wharitua, ia o tō whinga maulunga ma tō whinga tāua, i tō tonu o mta ngā luenga, tō tonu e kālesia. O alo ma whanau, ai le whaangaloina, ia tamama tina mātutua o le tāpua inga, ia ma le lātou tatalo o loo whapea o na manuia i le ngā luenga, ia ma le alu o le upumonia le tua i so se tawhā le lalulangi, ia le whaangaloina, whaafeiloa i ma whaatalofa atu i le mai moanga, ia e maise o le sila a paanga a sia tātou ala ata o loo fia e whaafonga ma o loo fia e avea le nei o penga ta whailangi e ma whai ai o na tātou bi ia whaatasi ma tātou watu whaatasi i lumo le atua ia e maise o ana fiong forfona mo i tātou o le tatalo o le ona le nei Afiafi a vea o se whaamianga le nei sauninga i au ilo fina ngalo mo tātou loto silia ia tele ai le vi inga o le tua ia boi se pese o saunia i le au talavou ia e tatala ina i le tātou sauninga. Morning, night or noon, I
mātou tamai o le langi, whaaftai le tua i le nei awanoa, toa fi le mū. Ma whaia le tua o na avea le atamai ma le poto, i le nei vaitau ma le soifuanga wa mātou iai. Ma whaia i fo i ona mātou whaatino i nai o le nei sauninga, mātou te vi i ai ma mātou whaafitai ai, loa lofa ma loa anga le lei, ono lautou singa, i le ala usu ma i lava i le tae hao, ia na whea ngai lo nuu mang whiau mga aruenga. Le fo i le tua wa mātou whaiwina i le manuia, tari tonu e le aise tala e whaapoleina i o mātou loto. Tari tonu le fo i le tua o lo tutusa i mātou umalava i lo whaamaoni ma lo anga le lei. A vea le nei afiafi mātou te watu ai, ia sula le atua le alofa siri ese, ma le alofa e le uma o lau fio, o lo e alofa mai iaia te i mātou i le aso ma le aso. Le nei sauninga tama si ti atu la uauna i lo au, whaonga ina le tua, e mana vaina ai, ma fola ina ai, ma umai ia wa fionga, e tō matau ina ai, ma taita ina ai lo mātou wola, whaale anganga ina ia tā pena pia i mātou, mo le wha moe le tai au e te fionga iai. Ia vi ia lava lo suafa Yesu, Amene. Ole, tuso luka o lona ta upo e sfulu malfitu, a lona fai upo e lua sfulu, mani fai upo e lua sfulu maltasi. Ole a mawai se fe au mo i tātou, ia mawai fo ina i fai upo, e a mai ai ia le upo a le atua ma wha ma losia le atua mo i tātou le ni e fiafi. Loka so fitu o lona fai upo e lua sfulu, mani fai upo e lua sfulu maltasi, ua fesiri mai a te ia le au farasaio, pe o mai a fea le malo le atua. Wa tali atu ia i ate i Leahtoya wa whape atu. E le o mai le malo le atua, ma le va aia e mata, e le whaiani foi tanata, whauta o i nei, pe whapea, whauta o i la. A wa whauta ua iai lava i ate o tau le malo le atua. Ole, whaiwina po le fasi whaitau, whai o le whaiupu le losu matasi. I le whetalainga Yesu malanatali, i le fesili na fesili ngi ai. I le whaiupu lai, po le fasi whaiupu le losu matasi, o lo mawhaio na maua ai le tali, ia po o le whiau mo i tātou le ni Afiafi. Pamailona whaamtalanga, a wā whauta, ua iai lava i ate o tau le malo le tua. O le fasfaitau le nao le atau la iai lau sila ma lau whaafonga, ia ai se ia o mai ma whaailoa mai e le afionga pa ia le tua mo i tātou le ni Afiafi. Le tā ua o le tali a le li whaola, po le tali a Yesu i le fesili, lea na fesili ngia ai, pe o mai a fea le malo le tua, a ua a vea le tali lea Yesu, e sosoani mai ai a te i tātou, ma o mai ai i a langona, ma mai ai le sona, ma le whaamanatu i a te i tātou, i le taimi wa tātou iai, ma la sanga o le soifuanga ma le paneta o e soifua ma lo o tātou wolai. Ua tere taimi ua tātou nau ai ma tātou wa ai atu, ma tātou whaalongo atu. Ua lata le afio mai o Yesu. Ai avea ia lea fosfaitau, pe avea le whiau o le fiafi nei. Se i toi whaatepa ai tā ua, ina ia tātou mawhau le lei, ma tātou mana tunatu le lei. O le tā ua o le aso e fio mai a Yesu, pe a whai e whaoraina i tātou. O le tā ua o le aso e a fio mai a Yesu, ma whauma i le pāneta ma le lalolangi le nei, pe a whaoraina, pe a tā iai i le langi ma le ola e whaavavau. E tolu vaenga ua vai nei le whiau o le fiafi nei. O le vaenga mua te manao ina ia tātou i loa
e moni le malo le tua. O le vaenga lona lua, ia mautu le malo le tua, i to tonu ia te oi. Ma le vaenga lona tolu, o le au ngā o le malo, o le tua, ia te oi mau. Awale, whetalainga lea Yesu, lea ua tautino a Yesu, whai mai Yesu e leo o maile na aso ma lewa ai e mata. E le whaapea i fufoi o i nei po i nā. A ole maa lolea, whai mai o loo i to tonu ia te i tātou. O le mana onga la le whi au le Afiafi nei ina ia whaatepa i tā ua. Ina ia saunia i tā ua. Mole maa lolea, pe ina ia mawhai ona tā pena le maa lo. Lea wha mai Yesu o lo i to tonu ia te i tātou. O le vaenga mua muala, ia wha manatu ia te i tātou le Afiafi, e moni le malo le atua. A ona taula lo i loa ma lo te i tonu i tuspa ia, ona le masalomia lea, ma le wha seina i tātou, e iai le aso, ma e moni le afionga le atua, ua lata le toia fio mai o Yesu. A le fesili e te tau o na tātou mawhau wai ma tātou fesili ai i a te i tātou. Po ua saunia i tātou. Po ua saunia o tātou tangata i tutonu, i le malo le atua, pe a fio mailo na alo Yesu ke viso. I le tuso mareko e valu, fai upo e torsu rono, malona fai upo e torsu malfitu. Awa se ale au ngā i tangata pe a faina te maua le lalangi uma. A e maulo na ola. Se a foi se mea e a vatu e tangata e tongi ola ai lo na ola. O i e mawhai ai o na whaalata mai a te i tātou. O mea o le soifuanga ma mea o lo tātou maua. Po le ale mānei o fale, po le ale mānei o taavale, po le ale mānei o le pāleni o lau account, i to tonu o le bank, ia po le tele o le oa ma tupe o lo ia te i tātou. E le mawhai e mea ia, o na whaata wina ai lo tātou wola e whaavavau. O mea uma ia, lea e whaamatala Yesu, po le ale tele, po le ale au ngā, o mea umaia, a o mea e ngata i le tunga mau po o mea pala, o mea sunu rafi. A o le mana onga le atua, ina ia saunia le tangata, po le nganga o le tangata i tutonu. Ina ia mawhai o na fio mai pe tau nuu le aso leo le atua, o le aso i matala ai le langi, ai a fio mai Yesu. Ia iai o na tangata i le ola e whaavau. O lona tāua, o le tangata lea po le malo lea i to tonu ia te i tātou. Ia saunia ma tā penaina, ma ia ato otoa, mo le malo le tua. Awa a ona maua i tātou le malo lea i to tonu ia te i tātou. Tātou te ola ma i tātou. Tātou te ngā lue ai mai tātou, ma whioai ai mai tātou. E o afo i le oti, tātou te oti fo i mai tātou, le mā lo lea i tutonu ia te i tātou. O le tāua le nā, wa a o na oti, a o iai le mā lo lea. E matua se laupasene, lo tātou iai i le ola e whaavavau. A wa a whio mai Yesu, o na langaina lea o tunga mau. O tangata ua momoe ma le wha moe moe. I lona wha maunianga ai whai tau le tuso e pero lona ta upe sutasi. Lona whai upe suma le tolu. Ma lona whai upe suma le ono. Whai mai na oti i lato nei umalawa. O whātua atua. E le i maua mea na wholafolaina. A ua i loa ai i lato ai mamao. Na mauti noa fo i ma lato ta lia ma le fia ma lato ta utino mai. O tangata ese latou mau i le lalulangi. Whai upa suma le ono wha mai,
A o le nei ua lātou nau lava i le nu e sili ona le lei. O le whaalelani lea. Mai o le mea lea na le mai le atua ia te ilatou. Ina ia ta ua o ia o lo lātou atua. A wā ua saunia e ia le a ai mo i lātou. O le taua lea o le mālo i tonu ia te i tātou. Lea fo ia whamatala. O i le tuso e peru le sfumatasi lea o tātou masani ma tātou whaitawina soo. O lo iai tangata talitonu, o lo iai toa. O lo iai tangata ta ua o le tuspa ia. Ma e whailoa mai a lātou, ilo lātou wola ma lo lātou soifua. E uia na ola fo i le lalulangi. Ai wha mai o tangata na oti. Ai na oti ma le wha moe moe. Wha mai na oti au wha atua tua. Ile nuu na fola ina mai. E leo se nuu wha le lalulangi. Ai wha mai na turi matai ai lātou wa ai matau tino ai o lātou loto. O lātou o tangata, ese po tangata e au mau le lalulangi. A ua iai le a ai. Whai mai o lona matai sau o le atua o ia na sau nia mo i lātou. O le atale nā o le au le Afiafi nei. Ina ia toe whaatepa iai le tātou ai malo tātou tali tonu i le atua. O le mālo lea o lo whetalai a Iesu ina ia sau nia i tonu ia te i tātou. Awa a o mai le oti. Tātou te mo moe a ma le wha moe moe le nā. Ma tātou tuli matai atu ai le tae ao. E langa ina i o tātou tu mau. O le vaenga la lona lua. Ia mautu le mālo le atua i to tonu ia te i tātou. E iai aso e fio mai a Iesu. A le mana onga o Iesu. Ai le ia fio mai. Ia mautu ma ia ato atoa le mālo le nā. I to tonu ia te i tātou. E whape feo na whaatino le nāmea. Whape feo na whausia ma amataina le mālo lea o le atua i to tonu ia te i tātou. Ile e pero sumatasi e whai upo e walu iwa marisa fulu. O lo whaamatala ai le tāua o le tangata leo Abrahamo. E tau o le tamā o le au whaatuatua. Po o tangata e tali tonu i le tuspa ia. E tali tonu foi i le winga po le tangata lea i ngoia Abrahamo. Whamai whai upo e walu. O le whaatuatua na ana i Abrahamo. Ina ua walauina o ia e alu i le mea. O le a maua e ia e whai mona whanua. Na ia alu foi e le i loa po o whea e alu iai. O le amataina o le mālo lea i tonu ia te i tātou. O le whaatuatua. A le whaatuatua lea. E i loa ai le tu ai ngata iai o tātou tangata. Ia lea la whamatala ma whaalau tele. Ke nesalon tā koe lusu ma le ono whai upo e 5. Awana whaalongo Abrahamo ia upu. Mana tausi a upolo inga ma usau ninga. Ma upolo inga. Ma ufatonunga. Ma utulafono. O le whaatuatua lea nei loa i le atua Abrahamo. Ona o ia o le tangata ana. O le winga le upu ana o le ustai. Po le fo ia whamatala e le tuso ke nese lea e lusu ono lono whai upu e 5. O le whaalongo matausi. O tulafono a le atua na tuuina mai a te i tātou. Mana sauninga, mana polo inga. E le au mai e le atua e whaamanai ai le tuspa ia. Pe whaatele ai ni upu tu tonu a tuspa ia. Aina au mai e le atua le tulafono o sauninga ma polo inga le atua ia te i tātou. Ina ia mawhai o na whai loa ai. Le whaatuatua lea ia te i tātou. O le whaatuatua la na lea na whaalongo iai Abrahamo. Mausitai Abrahamo. Ai le i wala wina e le tua. Ai na tali tonu ma whaamautuina lona whaatuatua i le fina ngalo ma le upu a le tua. O le whai upu e iwa.
o le whaatua sa au mawai o ia i le nuu, na whorofolaina, ina o whai matangata ese, sa nofo i whale ia atoa ma isi ako, ma Iakopo, o e sa tō fia whaatasi ma ia i lea lava mea, na whorofolaina. E le ngata o le whaatua e whaailoa i le whaalongo, ma le tausi, a le whaatua foi, e ola ai le tangata, pe au nai, ma tautua ai. E ofo i le whai upesfuru, whamai whai upesfuru, a wana ia whaataritari atu i se ai o whaavaina, o lona matai sau, ma le tufunga, o le atua lea. E tolu la mea taua, e mawhai ona ewa aia i le Afiafi nei. I le whaavaina o le malo lea, o le atua i to tonu o tangata, po i to tonu ia te i tātou, ina ia sau nia i tātou, mo le afio mai o Yesu, o le whaatuatua, e amataina ai, o le whaatuatua, e whaalongo ai maustai, o le whaatuatua, e au mau ai pe soifua ai, ma au auna ai, ma ola ai. O le whaatuatua foi, e whaatalitali atu ai, po le ale omi, pe o foi na oti, pe ola pe oti, a ua iai le whaamoe lea ua te wina mo ia. O le vaenga e tonu, o le au ngā le malo ia te oe, po le au ngā le malo lea, o le atua le mana o Yesu ina ia tau mai a te i tātou, o le malo i to tonu, e le ngata e moni, a o le malo i te tau o na fausia, ma mausali, ma whaavaina i whaatotua, o le malo lea, e au ngai ia te i tātou, e le ngata e sui ai tangata, ma whaalia ai tangata, ua saunia mo le langi ma le ola e whavau, ai tāua mo lona soifua whaaleanganga. I le roma e sumal whaalona whaiupa e sumal fitu, a wale ma lole atua, e leo me ai ma mea einu, a le ami o tonu, ma le file e mu, ma le oli le angampa ia. A ona mauti noa, lo tātou whaamoe i le ola e whavau. Po le ale tele o mea le tino, a ua le whaamoe ai mea le tino. Ai, o mea tāua lea e lea mana o le tua mai, o mea ia e whaailoa i le tangata, ua saunia mo le langi, o le ami o tonu. A ona e maua le ola e whaavau, e sui ai le o langa tuai ma le tangata tuai. Le tangata angasala, ma le tangata sato i lalo. A ua vea ma tangata manu malo, ma tangata ua fia i le tua. Ua le to i lalo, a ua soifua manu malo, e le o sona malosi po so tato malosi, ai ona o le teita inga le anganga pa ia, ina ua tato oli ai. A ona avea oe mau, ma talii ma whanau o le tua, ua teita i fo i ta ua, e le anganga pa ia o le tua. O le anganga pa ia lalina, e whaamau whailonga inai, tangata o le langi. O le anganga pa ia lina lea, e whaamanatu mai ai ma tau mai ai a te i tātou. E leo i tātou o ni tangata o le lalulangi. Ai ui ana tātou whiawai maola i le lalulangi. Ai tātou te whiawai, ma tātou wola. E o foi le oti. Tātou te ola, whiawai ma oti. E oti, ma le malo le atua ua i te tonu i a te i tātou. Le malo le nā leo lo tātou whaataritari ati ai. E le aise hau ngā i a te i tātou. O le aso tele lea tātou te turi matai atu ai. O le aso e matala ai le langi ma afio ma Yesu. Ai afio ma Yesu. E le whaolaina i tātou. O nona winga. Ua mai mau le whaolatanga a Yesu. Na ia saunia ai ma ofo ina mai ai lona soifua. Mo oe mau. Ma tangata umalawa. Oe whaatuatua ia te ia. Whamai whetalaina Yesu. Ina ia le whano setasi. E whaatuatua ia te ia.
a ia maua ia le ola e whaavau. E moni le afio mai o Yesu. Siaki po ua tā pena lo malo i tonu, po ua whaavaina i whaatuatua, e lema whai ai ona toe luluina, e lema whai ai ona toe aveseina e se tasi. Ma le malo lea o le atua, e sui ai o tātou tangata, tuangata tuai ma tangata, vai ma tangata whaatauwaa. A vea ma tangata, ua tāpenaina mo le langi ma le ola e whaavau. Whamanuia le atua i lau whaafonga ni ne Afiafi. Ona o le suafo Yesu. Amen. O le a tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. Whaftai le tua i le avanoa o mātou tāpua i whaatasia i lungo o lau fio. Whaftai le avanoa i mawhai ai ona mātou whaalongo whaatasia o fionga. Le tua le nei Afiafi, whaamanuia le tua. Whaatu ua foi le tua le nei sauninga. I le alofa ma le file mu, ma le anga le leo oelo mātou ta maa. Whaamanuia i lau ngā luenga, le aveina o lau fe au, a o forafolaina lau tala le lei le tua. Nisi foi le au fai ngā luenga, i misiona, ta maa alu ma le mana lo fina ngalo e tusa o fe au te itasi ma po te itasi. Whaamanuia i lau auna te itai. Te ina o lau ngā luenga, maua lona soifua maloloina. Maua le tumu mai lau fio. Ai maise fo i le atua o te itai. O lau ngā luenga i sosa te whā. Te itai whaatasi ma lau fio. E manu iai me umalawa mātou te whaia. Whamangalo le atua i mātou le ni Afiafi. Ai ia fo i atu le vi inga. Ia vi ia lo suafa i me umalawa mātou te whaia. Ono Yesu o mātou ole ma te talo tuai. Amen.